Para sa Radyo DCGB, 17 minutos pasado alas 7. Hatod sa inyo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang baleta kan aldaw. Mga baretang balansyado, daing kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na biyernes. Enot sa headlines kan mga barata. Tudi COVID response team binilog na. Puwersa kan Bureau of Jail Management and Penology madudugangan na. Mga bagong fire trainees nagsumpa na, ipapairaran muna sa swab testing. Lampas sa 28,000 mga albayano anatawan nin ayuda kan DSWD dahilan sa epekto kan bagyong Rolly. Sa lado nasyonal, nasa low risk classification na sa COVID-19 ang Pilipinas. Lampas sa 5,000 ang mga bagong kaso nin COVID-19. Daing paboritismo sa distribusyon ng bakuna. Mga residente sa kapalibutan kan Bulkan Taal pinaevakuar dahilan sa pag-alburuto kan bulkan. Sa ibang nasyon, mga tropang Amerikano sa Afghanistan hinali na. Sa lado nin sports, Gilas Pilipinas ginulpi kan Dominican Republic sa FIBA Olympic Qualifying Tournament. Detalles kan barata enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Rexidol Forte, lakas banat sa 4. Darakan padagos na patakot ka nakakagadan na COVID-19 sa kapalibutan. Ang opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda nagbilog din 2D COVID response team tanganing makatabang man na makaresponde sa pangangiipo kan mga namamanwaan. Sa sinabi, nangunya na bulan sa Agosto pigdalauman na mabaha na nin mga bakuna tanganing maturukana ang mga namamanwaan mantang tutugutan na ang mga walk-in pati na ang mga nasasakop kan A4 priority group. Sa ibong nalado, si Salceda nagkaigwaman ng esperso na makaresponde ng dagdag na mga bakuna para sa segundo distrito kan Albay tanganing madugangan ang supply asin mas dakol ang mabakunahan kontra sa COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Joy, iwas germs, iwas sakit. Sa dai mahahaloy, mangyayari na ang multi-species hatchery sa Ligao City. Ang RA 10950 na mamok na nin multi-species marine hatchery sa nasabing lugar na ipinasa ni dating Albay 3rd District Representative Fernando Gonzales, mangyayari na sa mga masunod na bulan na may itinagamang fundo na 30 milyones pesos. Sa pakikipaghuron kay Albay 3rd District Representative Didi Cabredo, si BFAR Regional Director Nelson Bien asin Technical Working Group nagpresentar kan final design asin site development plan kan hatchery. Sa suporta asin esfuerzos ni Alcalde Pati Alsua kan Ligao City, ang gobyerno lokal kan nasabing syudad nagdonar nin kabangang ektarya nin lote sa may barangay Maonon para sa pagpapagibo nin hatchery. Ang BFAR asin gobyerno lokal magkakaigwan nin groundbreaking ceremony sa pagpapagibo kan hatchery sa mga masunod na bulan asin piglalauman na makompleto ang patrabaho kaini bago matapos ang presenteng taon. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dahil pagani nakakatapos ang enot na grupo ni mga fire trainees na singunyan, padagos kan sendang on-the-job training sa iba-ibang fire station, nagsumpa naman ang panibagong grupo ni mga fire trainees na maabot sa 122, kasabay sa sobra sa 2,000 na fire trainees sa internasyon na nagkaigwan ni virtual outtaking na pininginutan kang Bureau of Fire Protection National Headquarter. Ang enot na grupo na kompesto ng 117 fire trainee na ipinawagas sa iba-ibang fire station sa Kabikolan, pigdala uman na magkakatapos kang sendang OJT sa Hulyo 10.
kung di na ma-extend, mantang ang bagong grupo ni mga fire trainees magkakaigwaman kan sendang orientation as in training sa BFP Regional Training Center sa Kawakawa Hills sa Barangay Tuburan, Ligao City na madurarman ni nagkaparang bulan. Ang baretang ini hatod sa Indokan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Madudugangan ang puwersa kan Bureau of Jail Management and Penology sa Kabikolan para mabantayan ang mga jail facilities na nagluwas matapos na 106 na mga jail trainees ang formal lang nagsumpa sa indang magiging trabaho kung saan ang nasabing bilang 70 kaini ang mga lalaki asin 36 man ang mga babae. Sinabi ni Bicol BJMP Regional Director Jail Senior Superintendent Feli Atienza Tebuma na ang mga trainees mapairarom sa mahigpit na ensayo sa Canlubang, Laguna sa laog ni nagkapirang bulan bago man sinda i-deploy sa iba-ibang jail facilities sa rehiyon. Tang ipinaliwanag na parte ni kan sindang regular na kota para sa mga bagong Jail Officer 1. Sa pagsumpa kan mga trainees, ang mga Jail Officer 1 may makuko ang sobra sa 29,000 pesos na bulanan na sweldo. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Nakatala na makiguanin Family as in Community Welfare Program ang gobyerno probinsyal kan Albay sa paagi kan Provincial Social Welfare and Development Office kung saan ang mga kasal kan mag-aragom-agom asin nag-iiribana nanin 50 taon sa giraray libreng ikakasal para sa sendang renewal of vows. Ini ang kinonfirmar ni PSWDO Chief Eva Graheda kung saan para sa libreng kasal asin reception makakaresabi ang mga mag-aragom ng 5,000 pesos bilang asistensya alay sa nasabing opisina. Ipinaliwanag ni Graheda na importanteng maray na matawan manggirarin ng importansya ang pag-iribahan kan lambang mag-agom kung kaya napapanahon sana na magkaigwanin sharing na aktibidad. Sa ngunyan sobra sa 200 ng couples ang nagpalista sa senang opisina as nag-alat na sana kan sendang schedule kung rin sindagiraray ikakasal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Nasa 28,858 ang mga albayano ang nabiktima kan bagyong Rolly ang natawan na kan Department of Social Welfare and Development in Cash Assistance sa irarom kan Emergency Shelter Assistance as in Cash for Work Program. Sigun kay Mary Giselle Mesa, tagapagtaram kan DSWD Bicol, nasa 13,814 ang benepisyaryo kan ESA as in 15,044 sa CFW sa Albay. Paliwanag ni Mesa na ang mga benepisyaryo kan ESA nagresibi ng 10,000 pesos kada persona as in 3,000 man naman ang mga sa CFW beneficiaries. Ano tama na nagdistribuer ang nasabing ehensya ng kaparehong asistensya sa Camarines Sur na may kabilugan na 33,365 na tawanin 10,000 pesos, matang nasa 34,575 antig 3,000 pesos sa duwang probinsya. Ang Emergency Shelter Assistance as in Cash for Work Program kan DSWD may kamauotan na matawanin makakanigong asistensya ang mga persona o pamilyang grabing naapektaran kan mga uminaging bagyo. Iyan ang primerong kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf and Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home.
Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidilets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe. Dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the wellness industry. At maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award. At mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 18-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration, mabibili sa mga supermarkets at botika. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. tigil na upo, sarap na huminga. Plemex lagundi for kids na. Basta lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Elreal ang pasta ko. Elreal, Elreal, Elreal. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Elreal, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, Elreal mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na.
The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Sanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Sanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hale sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Umpleto refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Enjoy 1050 pack. Sagkot Kinsena Swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon, asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Kinsena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Kinsena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsena's pack, only 1050 SRP. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards.
Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads, undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19. A happy school of holistic formation, technologically adapted in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga, Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Problema sa mabawang amoy ng basura? Nako, huwag magtiis. I-Zeolite na yan. Ang Zeolite powder ay may kakayang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. DCGB Bareta alas 7. Bareta alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nasa low risk classification na ang COVID-19 case trend sa nasyon kan makarestro ni negatibong growth rate asin mas hababang average daily attack rate. Sa datos na ipiniluwas ni Dr. Alethea de Guzman, OIC Director kan DOH Epidemiology Bureau, ang Pilipinas igwa ng negative 9% growth rate sa nakaaging duwang simana kumpara sa 15% growth rate ka nakaaging bulan. Sa ADAR, sa kada 100,000 na populasyon sa nakaaging duwang simana, nasa 5.42 man sana na masababa sa 5.96 sa enot na narestro. Idinugin pa man niya na dalanta negatibo ang duwang simana ang growth rate asin ang ADAR nasa moderate risk asin 5.42 ang risk classification sa nasyon nasa low risk na. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Maabot sa sobra 3,000 sa kod 14,000 na individual ang ipigibakwar gikan sa 5 barangay sa mga Banuaan, Canagoncillo, asin Laurel sa Batangas. Iniyan sinabi ni National Disaster Risk Reduction Management Council spokesperson Mark Timbal. Kasunod kan pagtuga kan Bulkan Taal pasado alas 3 kasong hapon. Kaibahan sa ipigibakwar an halos sa mga barangay Gulod, Buso-Buso, asin Lakeshore sa Bugaan East sa Banuaan kan Laurel. Tiringman ng mga barangay kan Bilibinwang, asin Banyaga sa Banuaan kan Agoncillo. Apisar kay ni nagpaginomdom si Timbal sa mga nag-evacuar na residentes kan Batangas na imantinir pa man giraray ang pag-ingat kontra COVID-19 araw kan pagsulog nin face mask asin pagmantinir kan physical distancing. Talado man kan gobyerno probinsyal, sinabi ni Batangas Governor Hermilando Mandanas na nakaantabay na ang sa ng mga kagamitan matapos ang primerong pag-alburuto kan Bulkan Taal kan Enero taon 2020.
Mientras tanto, tinawanin doon kan Malacanang na daing paboritismo sa distribusyon ng bakuna kontra sa COVID-19. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na may siyensya sa likod kay ni asin dainin pinapaboran. Sayang ipinaliwanag na may 19 syudad asin probinsya na prioridad kan gobyerno kung saan halangkaw ang bilang kan kaso kan siring na helang asin dakula man ang populasyon. Ang Metro Manila, Metro Cebu, Metro Davao, Bulacan, Cavite, Laguna, Batangas, Pampanga, Rizal, kasabay ang Bacolod, Iloilo, Cagayan de Oro, Baguio, Zamboanga, Dumaguete, Tugigaraw, General Santos, Naga asin Legazpi City, ang prioridad kan gobyerno na matawan ng dagdag na bakuna. Nakapagrehistro ang Department of Health ng karagdagan na 5,775 COVID-19 cases sa nasyon kasuhapon. Dahilan kay ini, naglangkaw sa 1,418,337 ang tinamaan ka nakakagada na helang sa nasyon poon ka nakaaging taon. Kasabay kay ini, 2,859 ang nadagdag sa bilang kan mga narahay para sa kabilugan na bilang na 1,341,973. Mantang may 135 nadagdag sa bilang kan mga nagadan para sa totalmenteng bilang na 24,777. Pagkakarkulong, nasa 3.6% kan kabilugan na bilang kan mga nagkahelang ang aktibong kaso o 51,567. Pareta hali sa ibang nasyon, diretso na ang paghali kan mga soldados kan Amerika sa Afghanistan. Katakodini kan naging direktiba ni US President Joe Biden na mahali na ang mga soldados kani sa Afghanistan sa Septyembre 11. May mawawalat man na nagkaparang soldado sa Afghanistan ay dedestino na proteran ang US Embassy asin Kabul Airport. Naging makaskas man ang paghali kan nasa 4,000 na soldados na nakadestino sa Afghanistan. Sinabi man ni General Scott Miller, ang commander kan US-led mission sa Afghanistan, na madidifisila na magkasundo ang mga opisyalis kan Afghanistan pagwara na ang mga soldados kan Amerikano para magbusol ng katrangkiluhan. Barata sa lado ng sports, natapos ang tsansa kan Gilas Pilipinas para makapagkawat sa Tokyo Olympics. Ini matapos na pamadahan sindakan Dominican Republic sa score na 94-67 sa FIBA Olympic Qualifying Tournament na ginibos sa Belgrade, Serbia. Nadefisila ng Gilas sa sinang opensa kung saan poon sa pagsikad kan kawat dahil na sina nakalamang sa kalaban na team. Nasayang man ang ginibong 16 puntos sa sintulong assist ni Jordan Heading. Mantang igwang 10 puntos asin anom na rebound si Angelo Kowame. Magigirumduman na nagpalyar man ang Gilas sa kamot kan Serbia sa score na 83-76. Baretang ano? Paano? Aramon ta sa Baretang ano? Ibinulgar kan pinakang gurang na Australiano ang sekreto sa pagkakaigwa niya ng halawig na buhay. Yun ang pagkakanin utok kan manok. Sinabi kan 111 anyos na si Dexter Kruger na masiramon ang utok kan manok asin pagkakaon niya ini sa ninsarong karagatan sana. Apara sa pagkaon nin utok nin manok, ang pagiging harani niya sa kapalabotan asin pamumuhay nin simple ang nagpapahalaba kan sa iyang buhay. Gabos na sa iyang pigkakaon, nagahali sa iyang cattle farm na pigtatrabahoan niya sa good kan siya 90 anyos na. Ipinangaki sa Kruger kan Enero 13, 1910 asin sa laba kan sa iyang buhay na matiyan niya ang kadakol na importanteng pangyayari sa kinaban kariba na ang duwang World War asin duwang pandemya. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Sa mga tagahanga dyan ni Bea Alonzo, ikinaugmakan GMA ang sa inang bagong artista na si Bea Alonzo. Ini matapos na siya magpirma ng multimilyones pesos na kontrata sa Kapuso Network. Si Bea, piglalauman na makakatandem si Alden Richards sa sarong pelikula sa Japanese series na Pure Soul. Sinabi ni Bea Alonzo na siya maugmanin marhay sa sayang bagong harong asin siya maugmanin marhay na proud to Bea Kapuso. Pareta sa lado ng saludo man kita sa News Base si Mar de la Mar kamen. Saro sa apat na katawan may alta presyon o hypertension asin kadakol sa indaan dai ini aram. Sigun sa mga eksperto sa salud sa kinaban, kadaklan ka mga tao na may high blood pressure ay aram na igosinda ka ini. Dalang digdi, abiso ka mga eksperto na ugaliw na pirming ipacheck ang sa indong blood pressure bago maging hudyan ang gabos.
Tendang hinaagad sa publiko na magkaigo ng commitment para sa ikakarahay kan sa indang salud. Tandaan, health is wealth. From Newsbase, Mardela, Daing Iba. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang Pag-asa Ligaspi. Pag-asa, please kamen. Maray na aga po. Para po sa update sa itong panahon ngunyan na aldaw din Biyernes, nakaka-apekto naman sa extreme northern Luzon ang duro sa bagat o southwest monsoon. Samantalang dito sa Kabikulan, nilalauman man ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan na may mga pulong pag-uran o pagkikilatasin pagdaguldol. Daraman yan kan mga localized thunderstorms. Paluya man hanggang sa katamtaman na duros na sa norteng Sirangan hanggang sa norteng Sulnupan at Bairal na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang nilalauman agot ng temperatura kung 24 hanggang 34 antas kang Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 5:22 ngunyan nilaga, asin masulop at yan alas 6:16 din hapon. Aladigdi sa DOST Pag-asa, Ariel Samucho. Yan mga tugang detalles kan mga Bareta ngunyan na Biyernes. Sa pangarakan mga pag-ariba, Mardila, Angel Mustasa sa Newsbase, Ronald Baldo sa lado teknikal asin Pag-asa Legaspi. Kami po nagatud kan Bareta. Ako si Chi Antivola. Ako man po si Edwin Teral na nagsasabing mabalos kan sinong pagantabay. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan niraray sa aga at hapon. Masunod na pagkalipas ng kainin. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo